Y a veces los domingos no me gusta venir, pero tenía que. Vamos a ver qué es lo que encontramos el día de hoy de decoraciones. Qué bonito, miren, este espejo, pero tiene rojo, no tiene los colores que me gustan a mí. Miren, este qué bonito, este sí tiene los colores que me gustan a mí. Mis corazones, hoy me chiflé bien. Todo lo que compré para arreglar las chimeneas. Regresé a Hobby Lobby porque todavía está el 50% de descuento. Sudadera. Mira, me vine sin sudadera y está bien frío. Voy a grabar un poquito de mis compras. Oh my gosh, ya te saco las llaves, está bien frío el día de hoy. Estuvo calientísimo temprano, pero pues ya. Dios mío. Bueno, lo dejo ahorita en la casa. Mis corazones, como les cuento, vine aquí a la Hobby Lobby a comprar para terminar las decoraciones de mi chimenea. Y ¿qué creen? Estaba calientísimo. Lo bueno que traía este abriguito aquí en el carro. Estaba bien caliente el día de hoy. Ahorita acaba de bajar la temperatura bien drásticamente. Está súper frío, pero ahorita que llegue a la casa comenzamos con la decoración de mi chimenea. Bueno, mis corazones, nos vemos al ratito, ¿ok? Les voy a mostrar la coronilla que compré en la Hobby Lobby y estaba el 50% de descuento. Me salió a $7 y la vamos a adornar con esta guía. Esta la compré en la Dollar Tree, compré dos. Acuérdense los colores que yo estoy combinando y este color rosita que son como unas perlitas. Pues manos a la obra. ¿Qué es lo que vas a hacer? Pues vamos a abrir esta coronilla. Vamos a abrirla así como abrimos el arbolito de Navidad. Vamos a abrir las guías, lo verde, sacarlo así para afuera. Es bien simple y tú misma lo puedes hacer.
Miren, así les va a quedar ya abierta las guías. Qué bonita, así. Y ahora, ¿se acuerdan como les hice las del centro? Ahora vamos a decorar con esta guía. Es bien simple, le vamos a poner un poquito de estilo y de color. Ahora lo que vamos a hacer es que le vamos a pasar esta guía por aquí. Es bien sencillo. Miren, ahí nomás le amarran, nomás no le aprietes mucho porque si no pues se rompe. Y ya le vamos a dejar que salga así para afuera. Miren esto que ven aquí, y pues ya le vas a ir cortando y la vas decorando. Okay. Cortas y la vas volteando. Carlitos, ay, disculpen, mi hijo está haciendo un poco de ruido. Miren qué bonita va quedando. Es bien simple esta decoración. Miren. Y le seguimos. Y lista, miren, así les va a quedar bien bonito el color oro. Ahora le vamos a poner estas perlitas alrededor. Ahora, si ustedes se fijan, compré estas luces para ponerlas alrededor de la corona. Ahora vamos a ponerlas todo aquí alrededor. Y como ven, vamos a ir enredando alrededor de la coronilla. La vamos a ir metiendo por aquí por debajo y la vamos a ir enredando hacia alrededor. Ya una vez enredado tus lucecitas, miren, es bien simple. Y aquí está lo del, para ploguearlo, lo del último. Eso sí lo pones así, miren, que quede buen pedazo para que lo puedas prender. Y ahora voy a combinar los colores. Como ustedes ven, miren. Le voy a estar poniendo así alrededor de mi coronilla. Las voy a pegar. Ahorita les voy a enseñar con qué las voy pegando. Y se va a ver bien bonita. Saben que yo estaba mirándolas en otras tiendas y están bien carísimas estas coronas. Me acordé de Hobby Lobby y dije voy a Hobby Lobby, que está, ahorita hay que aprovechar que está todo el 50% de descuento. Tengo estas guías también, miren, florecitas muy bonitos, colores. Ahora el siguiente paso, miren, estos adornos
los vas combinando con los colores que a ti más te gusta. Con esta pistolita de este glue calientito, las vas a ir pegando a tu gusto, ya sea que le pongas nomás unas cuantas o ya le pongas las que tú quieras, las que tú desees, y puedes combinar los colores que tú gustes. Miren como ustedes la ven, miren qué hermosos colores ya combinados. Ahora lo único que me va a faltar es ponerle su moño, así de simple. Miren qué bonito, qué bonitos colores. Bueno, pues miren, ya terminada mi coronilla. Al gusto de ustedes también le pueden poner un moñito allí abajo o unos moñitos alrededor, dependiendo como ustedes quieran. Miren, y no me salió tan cara, porque ya usé unas cosas que ya tenía aquí. Bueno, pues espero les haya gustado y vamos a seguir con el arreglo de la chimenea. En el siguiente video ahí ya va a estar terminada. Como ustedes lo ven, compré esta guía en la Hobby Lobby también. También estaba el 50% de descuento de $9.99. Y la voy a ir poniendo aquí alrededor, como ustedes ven. Vamos a ver. Bueno, pues miren, como ustedes ven ya puesta la guía. Ahí va quedando ya poco a poco.